ดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์ของเจ็ดนะครับวันนี้วันที่เท่าไหร่นะวันนี้วันที่8วันพฤหัสที่8นะครับก็วันนี้มาเล่นเกม For Out New Vegas เนาะเป็นคิวพาร์ทสุดท้ายแหละเราก็จะจบเกมภาคนี้กันเนาะแล้วก็พรุ่งนี้ก็มีฟรีทอล์กอีกแต่ก็คือผมจะต้องเกริ่นไว้ก่อนว่าผมอาจจะต้องหายไปสักพักหนึ่งไม่ก็วัน2 วันนะครับเสาร์อาทิตย์อาจจะไม่ได้ไลฟ์เนาะนอกจากจะไม่มีในตารางแล้วเพราะว่าผมอาจจะต้องแบบไปย้ายที่นะครับแต่ตอนนี้อยู่หอเนาะแล้วเหมือนแบบคือผมเรียนซัมเมอร์เสร็จแล้วไงก็เลยจะย้ายกลับวันที่10เนาะเลยจะหายไปสักพักหนึ่งแต่ไม่นานมาก2-3 วันหรือไม่ก็3-4 วันแต่จะไม่นานมากกว่านั้นจะว่านะอาจจะต้องดูกับสถานที่แบบกลับไปแล้วยังจะไลฟ์ได้อยู่ไหมก็ไปเข้าว่ากันเนาะก็เดี๋ยวเรามาเล่นเกมพอวันนี้ให้จบกันดีกว่าจะได้ค้างคาเนาะไปเล่นกันดีกว่าใหญ่ไปไหมนี่ก็คิดเหมือนกันนะว่าโมเดลใหญ่ไปหรือเปล่าลดกันประมาณนี้โอเคแล้วแหละเปิดเสียงเกมอยู่ไหนมาแล้วไปเราไปจบเกมกันดีกว่าวันนี้อาจจะลงไลฟ์ไว้หน่อยนะครับอาจจะประมาณสักไม่คิดว่าไม่น่าจะถึงครึ่งชั่วโมงก็น่าจะได้ลงกันแหละแล้วก็อาจจะได้ต่อเกมอื่นหรือไม่ก็จ้ะดูจ้ะแล้วก็น่าจะได้เล่นเกมอื่นด้วยนะครับเพราะว่าคิดว่าน่าจะจบเลยแบบจบไวมากว่าเราไม่น่าจะถึงครึ่งชั่วโมงคิดว่าน่าจะถึงครึ่งชั่วโมงแล้วก็จบแล้วถ้าจบปุ๊บเดี๋ยวผมก็จะปิดพาร์ทเลยแล้วก็อาจจะมีกองโจรนิดหน่อยเอาตารางอะไรอย่างนี้เป็นอย่างอื่นแต่ยังไม่มีก็ได้ดูก่อนเนาะIt's best not to keep the general waiting. ไปจบเกมกันเลย let's go Well, you took your sweet ass time coming here. Let's get down to brass tacks. We need to get this thing moving if we want to keep the element of surprise. You've done some great work for us up to this point, and we're hoping to use your unique abilities to aid us once again. Thanks to the task my subordinates have delegated to you, the NCR now has a unique opportunity. We now have a chance to take the fight to those bastards on their home turf. I'm in the beginning stages of planning out an assault on the fort. I've made calls to our allies, and they're on their way to our position. Once our forces are in place in garrison here, we'll begin our assault. ปลุกตี I don't know what happened. A bunch of Legionnaires just stormed into the power station. Into the power station? How is that possible? I don't know, sir. There was some talk of them entering through the clog intake tunnels, but I don't have any confirmation. On my way up here, there was some chatter about their commander, the Legate, I think he's called, set up at some kind of base on the eastern bank. Okay, listen here. Unless we can get some additional support, I'm gonna need you to help me resolve this situation. You need to make your way to this camp they have on the eastern bank and take out the Legate. That should hamstring this attack. Thanks for your support. I'll make sure the NCR emergency radio is up and running. Go kill those bastards. เอ๊แล้วเวลาล้างบาง Good gracious. The Legion is using the intake tunnels to storm their way into the dam. Someone has to stop them. Okay. จะบอกมาก็เกมค้างเลยนะพระเจ้า ไม่รอดวันนี้เราจะไม่จบเกมแบบดีๆใช่ไหมเนี่ยสมแล้วที่เป็น Fallout ไม่ทำให้ผิดหวังจริงเกมพร้อมจะแคร์ได้ทุกเมื่อยอดน้ำกันแล้วกันตอนนี้เป็นร้อนในนะครับปกติก็พูดไม่ค่อยชัดอยู่แล้วเป็นร้อนในหนักกว่าเดิมอีก Good gracious. สู้ไม่ยากเลยพวกเนี้ย
Hello เด็กผมจะพยายามไม่ใช้ปืนระเบิดนะเพราะว่ามันมีพวกเราอยู่ด้วยเนาะมันอาจจะลำบากอะไรมันจะอาจจะมีคนโดนลูกหลงก็ได้เนาะเพราะฉะนั้นเราจะไม่ใช้ระเบิดกันในนี้ที่แคบมันค่อนข้างจะเยอะแต่ต้องขึ้นไปข้างบนนะเป็นไงต้องไปทางไหนโอ้ต้องตรงไปไหมเดี๋ยวต้องขึ้นไปข้างบนไหนไงไปไหนเนี่ยอ๋อต้องออกประตูนี้ตรงหน้าเนี่ยนะข้างหน้านู่น ของไม่ต้องเก็บก็ได้มันจะจบเกมแล้วคงไม่ต้องใช้หรอกนะอะไรเนี่ยคือยังไงเนี่ยคือประตูมันอยู่ทางไหนเนี่ยนะหรือประตูไหนคืองงตอนนี้คืองงไปหมดแล้วข้างบนนะน่าจะต้องไปข้างบนหัวจะขึ้นไปยังไงเฮ้ยวนมาจากไหนเนี่ยเดี๋ยวก็สปอนอัดข้างหลังเลยยังไม่รู้เลยให้ไปไหนนี่ไปทางขึ้นแล้วปะไม่ใช่หลงทางเนี่ยหลงทางตอนหลงทางผมไม่รู้ทางขึ้นมันมีอยู่ตรงไหนอะไปเดี๋ยวตรงนี้แน่เลยใช่ไหมโอ้จะเหลือมันเริ่มเลยตกอย่างเงี้ยทางนู้นเหรอเอ๊ะอะไรเนี่ยไหนเนี่ยงงทางตอนนี้ตัวทางนี้ใช่ไหมเรื่องงงอยู่เนี่ยหมดยังมาแล้วแหละตกใจพูดเดียวกันกับปืนลั่นเอาปืนลูกซองดีกว่าส่วนไอ้นี่มันจะหมดแล้วโอ้เดี๋ยวเอามาข้างหลังยิงเลยนะเอไปไหน
มี Another kill to my name. เอ้ยมาจากไหนเนี่ย Like that? Retribution! Get some. โคตรเต็มเลย Had enough? Like that? Come on! Retribution! Retribution! เอ๊ะเห็นจดหมายแล้ว Stay out, will ya? What's up? ไม่ มันสู้กับเขาด้วยเหรอเนี่ย มีใครจำอาเคนได้ไหมเมื่อกี้นี่เลย เอาไปไหนอะเอ๊ะต้องออกไปข้างนอกใช่ไหมสรุปเดี๋ยวต้องเดินตรงไปนะครับ ไปแคมป์เรืออะไรสักอย่างลืมไปเก็ตนะมาตรงนี้พื้นที่กว้างน่าจะใช้ปืนระเบิดได้แล้วแหละแต่ต่อให้เราพูดเดียวกันก็ไม่น่ามีปัญหาเลยในตรงนี้ใช้ปืนมันใหญ่ได้อืมอุ้ยเลยเกลียดหัวไปทีเดียวเฮ้ยไม่รู้ได้ไงนี่ก็ยิงไล่ใหญ่ลงพื้นเนี่ยไปฮิวหน่อยนะโหเลยนิ่มมากโอ้มีของให้ด้วยถึงจะไม่อยากได้ก็เถอะแต่เอามาเนี่ยอะไรเนี่ย
Alpha Squad reporting in. Thanks for the support back there. We've been assigned to ensure you make it to the Legate. How can we be of assistance? You're in charge of this operation. That sounds like a suicide mission, but our orders are to take commands. Unit, let's get going. ไม่ตายหรอกเขาบอกว่าถ้าเขาสั่งเราเหมือนในนี่แบบพูดได้เหมือนแล้วเหมือนแบบอะไรนะแบบภารกิจฆ่าตัวตายเลยอะไรเงี้ยแต่แบบเขาบอกว่าแต่สั่งมาอย่างนี้ก็รับอย่างนี้นะเรื่องห่วงหรอกไม่ตายบอกให้ทีมผมยังคนเฮ้ยอันนี้ใครเนี่ยนี่พวกอะไรนะอะไรนะลืมชื่อแล้วLet's get going. We have a battle to win. ไม่ยากเลยเนี่ยเหมือนเดินเล่นเลยตอนนั้นเขายังมีได้อยู่ไว้เลยเราเดินนำไปกันแล้วหลังเขาไหวอยู่แล้วเดี๋ยวจะเดินเลยอะไรยังเนาะยังเนี่ยน่าจะตรงนี้แหละโอ้สบายไม่ได้เล่นเลยอุ้ยอันนี้ใครเนี่ยอันนี้คนของ ACR เราไม่ใช่อันนี้แคนาบาจอห์นสันคนของ Enclave นึกชื่อออกใช่ มาขนาดนี้ก็จะเป็น last boss แล้วนะครับซึ่งผมคิดว่าสู้ไม่น่าจะยากหรอกมาขนาดนี้แหละ And who are you to come before me? You bear the insignia of the bear, yet you do not wear it as a soldier of the West wears it. Many graves in the East are filled with those who said as much, with braver words, not backed by strength. It is Kaiser's will this gate to the West bear the flag of the Legion. Kaiser's will shall be done. Kaiser's will is the will of the Legion and the West. All beneath the flag of the Great Bear exist to test the strength of the Legion. The West shall fall as the East fell, and all the tribes that stretch to the setting sun shall bear the mark of the Legion. Enough words then. โอ้สู้ไม่ยากหรอกเปิดยิงขาก่อนได้เปรียบมันไม่ตีเราก่อนเราไปตีเพื่อนเรากันพาละหนุ่มโอ้กระตุกไม่เฟรเลยตกอย่างนี้ Okay, I guess we're doing this.
เห็นยากเลยเจ๊ได้ทำอะไรนี่คือจัดการพวกลีเจียนที่เหลือใช่ไหมได้อยู่หมดก็ยังเหลืออีกนิดนึงนะโอเคไม่ได้แล้วแหละเฮ้ยเอ็นจะเหลือให้ได้นะหมดนาทีฉากจบเกมยังไม่ใช่สิต้องเรียกว่าคำพูดสุดท้ายก่อนจะได้จบ That's a fine bit of work back there. Truth told, I'm surprised you made it out of there in one piece. You and the dam. I'm impressed to say the least, and that's no easy thing. You've secured NCR's future. The administration sends its thanks for what it's worth. And we're glad to have you. And whether you're a soldier of the Republic or not, you're it in my eyes. Sometimes the Republic gets lost along the way while it's trying to follow its instincts. But when soldiers like you come along, it helps them get back on track and does it by example. And what you've done here today, that's going to keep us going for a while. We clean up, take prisoners, watch the east for any more trouble from the Legion. Though I think they're still running, according to our scouts. After that, we'll see what happens when the dust settles and how the Mojave looks now without Caesar coming for its throat. Something tells me we better enjoy this breather while we can. And if that means Vegas, then you and the troops have earned it. Can't keep the courier spirit down, eh? Fair enough. We'll clean up here. Kind of curious how this is going to pan out in the long run. But I guess history will tell us in its own sweet time. And so โอเคจบเกม in the cemetery อันนี้ก็จะเป็นซีนสุดท้ายนะครับ cheated death สรุปทั้งหมดนะครับว่าในเรื่อง and the ที่เราทำไว้บ้างมีอะไรบ้าง was forever changed. The new California Republic celebrated its second victory at Hoover Dam, establishing definitive control over the entire Mojave wasteland. Soon after, they negotiated terms to annex the Strip, Freeside, and many surrounding communities. The Mojave wasteland, at long last, had entirely fallen under the NCR's banner. The courier, fair and even-handed in his dealings throughout the wasteland, was honored by the NCR for his support of the military at Hoover Dam. He was presented with the Golden Branch, the highest civilian decoration given by the Republic. Tabitha and Rhonda went east, through Caesar's land. Occasionally, tales of their exploits found their way back west, though few believed them. Eventually, the stories concerning the duo were collected and published, and proved to be quite popular with children. Invigorated by his travels with the courier, Raul once more took up his guns in memory of his lost Rafaela. Soon after, the Mojave was filled with tales of the ghost vaquero who hunts down those who prey on the weak. With the help of the gunrunners, the Boomers developed a healthy trading relationship with the NCR. Eventually, the Boomers began wandering out into the wasteland while still preventing outsiders from entering Nellis. Buried beneath tons of rubble, the Mojave chapter of the Brotherhood of Steel was no more. Those few who were outside the Hidden Valley bunker when it was destroyed settled into new lives, or headed west to find a new chapter to join. At odds with leadership over the Brotherhood's future, Veronica looked to the Mojave wasteland for an answer both she and they could live with. But the answer would never come, and the dangers of the world that had left the Brotherhood of Steel behind would eventually claim her life. Their leaders destroyed by the courier, the fiends scattered throughout the wasteland. Without the organization of Motor Runner, Cook, Violet, and driver Nephi,
They were easy prey. After the NCR's victory at the dam, in part thanks to follower medical support, NCR allowed the followers to care for refugees as they see fit. Old Mormon Fort expanded its services and was able to aid more people, becoming a refuge for the less fortunate citizens of New Vegas. Though Arcade had not hoped for an NCR victory, he was proud of his role in the defense of Hoover Dam against the forces of Caesar's Legion. Unfortunately, when word spread that Arcade was once a member of the Enclave, he was forced out of the followers of the Apocalypse. Pursued by bounty hunters, NCR Rangers, and the Brotherhood of Steel, Arcade pushed deep into the eastern plains and was never heard from again. Good Springs saw more trade along I-15 after NCR gained control of the Mojave Wasteland, but with that came a heavy burden of the Republic's taxes. Some old-timers, unable to handle the cost, were forced to move on, grumbling all the while. The slaughter of the Van Graffs in the Crimson Caravan caused no end of trouble for NCR back west. Already struggling, NCR's supply line suffered further as the two caravans withdrew support until the massacre in the east was resolved. Cass survived to see the NCR flag flying proud over Hoover Dam and thought for a moment, this is what a hero must feel like. She was about to tell the courier not to get too proud of himself. Then she figured, he knew that already. That night, Cass kicked in the door of his room to celebrate, only to find the man on the bed was an NCR soldier whose barracks had been destroyed. He was cute, though, so after having her way with him, she got the hell out, leaving an empty whiskey bottle as a note. As she walked along the dam in the night, she felt drunk, content, and happy to be alive. Which to her was the whole point of it all. During the Battle of Hoover Dam, the Great Khans quickly evacuated Red Rock Canyon and headed north and east into the plains of Wyoming. There, they reconnected with the followers of the Apocalypse and rebuilt their strength. Bolstered by ancient knowledge of governance, economics, and transportation, they carved a mighty empire out of the ruins of the Northwest. Though a cure for the Nightkin schizophrenia was eventually found, it became a case of too little, too late for Jacobstown. Most Nightkin at Jacobstown followed their leader, Keen, out into the wasteland, terrorizing the Mojave for years to come. Jacobstown, constantly on guard for anti-mutant reprisals, never truly prospered. Lily continued to take her medicine at half doses, and although she remembered her grandchildren, her mind remained muddled and confused. Eventually, she parted ways with the courier and traveled west, seeking the remnants of her past. With the king dead and most of their gang slain by the courier, the remaining kings fled the area, never to be heard from again. Shaped up by the courier's advice, the Misfits distinguished themselves during the Legion's attack on Camp Golf. Mags was finally promoted to sergeant, and the rest of the Misfits received an official commendation. They continued to serve with distinction for many years. Though Novak was a low-priority target for the Legion, many of Novak's citizens died in its defense. In the weeks that followed, several bright followers returned to Novak to help restore its defenses, allowing it to remain independent of NCR. Looking for a place where he could be of some use, Boone found himself re-enlisting with his old unit. Though his regrets remained in his thoughts, they coalesced into a purpose, and Boone embraced it. He spent his leave time hunting down slavers in the desert, his first recon beret the last thing they never saw. After Hoover Dam, the leaderless powder gangers at the correctional facility vanished into the wastes, leaving the prison empty. The correctional facility became another abandoned ruin in the wasteland, its carcass occasionally picked over by enterprising prospectors. After the majority of the Vault 19 powder gangers joined the Great Khans, the weaker members scattered throughout the Mojave wasteland. Though a few managed to erase their past, most never survived the journey. Prim Slim proves to be an able-minded, if not able-bodied, sheriff for Prim. And due to his slow speed, some crooks get away without a scratch. But Prim continues to prosper under his watchful robotic eye.
After their bold arrival at Hoover Dam, the remnants disappeared as quickly as they came. Legends of their power spread throughout the Southwest, a reminder of why people once feared the sight of vertibirds in the sky. And so the Courier's Road came to an end, for now. In the new world of the Mojave Wasteland, fighting continued, blood was spilled, and many lived and died just as they had in the old world. Because war never changes. จบบริบูรณ์แล้วใครที่ยังตามดูซีรีส์นี้ถึงตอนนี้นะขอบคุณด้วยนะครับ11 พาร์ทยาวๆเนาะจบสักทีรอให้เครดิตขึ้นจนเสร็จนะครับเดี๋ยวเราก็จะลงไลฟ์กันแล้วเนาะมาไววันนี้ไปละ
ตอนแรกผมมาคิดว่าเราน่าจะได้จบแล้วตอนประมาณ20:30ใช่ป่ะแต่ผมไม่คิดว่าแบบเครดิตมันจะนานขนาดนี้ผมว่าเราคงจะได้เลิกสักประมาณ50ไม่เกิน3 ทุ่มเลยก็ได้เลยอย่าส่งเลยครึ่งชั่วโมงดูแต่เครดิต มันเยอะอย่างเงี้ยผมก็นึกว่าแบบเกมมันเก่าทีมงานมันน้อยอะไรเงี้ยแต่แบบสงสัยลิขสิทธิ์มันเยอะมั้งเพราะว่าแบบเพลงส่วนใหญ่ที่เขาเอามาใช้มันก็เป็นเพลงแบบอะไรไงน่าจะมีลิขสิทธิ์แหละเนาะอ่านเวอร์นึกถึงสมัยตอนเกมนะเกม GTA ป่ะ GTA 5จำได้ว่านั่งรอเครดิตประมาณก็ชั่วโมงกว่านะแบบทีมงานเยอะมากอะแบบมันจะเยอะไปไหน อ้าวหมดแล้วอ่ะจะหลับไหมเนี่ยนี่ก็คือทีมอะไรนะผู้สร้างเกมเขาออกมาขอบคุณนะครับว่าขอบคุณที่เล่นจบเกมเนาะถ้าเรากด no เนี่ยเราจะกลับไปหน้าเกมถ้ากด yes เราจะกลับไปเซฟก่อนหน้านี้นะซึ่งเราจะกด no ว่าเราจะเลิกเลยแล้วนะฮะไม่อยู่แล้วไปจบเกมแล้วจะลบเกมทิ้งแล้วเปลืองไฟ พื้นที่ในคอมตอนนี้ผมจะเต็มแล้วนะครับคุณรู้หรือเปล่ามันมีแต่อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยตอนนี้มีแต่เกมมีแต่ไฟล์มีแต่งานเอาออกสักอันหนึ่งก็น่าจะไม่เป็นไรแต่ฟอร์มันไม่น่าจะมีปัญหาเลยเพราะว่าเกมมันเก่าเนาะไฟล์มันเล็กแบบเล็กมาก10 กิกเองมั้งถ้าจะไม่ผิดประมาณนั้นเนาะก็ทั้งหมดก็มีแค่นี้ครับสำหรับเกม Fallout New Vegas เนาะก็เล่นมา11 พาร์ทก็จบไปอีก1 ซีรีส์เนาะของปากของคอไปก็ลองไล่อะไรนะแล้วก็แล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้มีฟรีทองนะคิดว่าถ้าเกิดไม่รู้สิจะทำจะว่าจะลองไปหาคำถาม Q&A ดูดีกว่าไหมนั่งถามเล่นๆเนี่ยไม่รู้สิมันอาจจะไม่มีใครถามก็ได้นะแต่ถ้าเกิดไม่มีอะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ฟรีทองเดี๋ยวเราก็มานั่งแบบเดี๋ยวผมจะมาพูดเรื่องกำหนดการไลฟ์แผนในอนาคตแล้วก็อาจจะมีเล่าเรื่องนิดหน่อยไม่รู้จะเล่าเลย แต่จะมีคิดว่าน่าจะมีประมาณนั้นของพรุ่งนี้ก็ถ้าใครดูอยู่ตอนนี้แล้วก็ได้รับสารตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลงเขาเรียกว่าไงดี
ลงเป็นโพสต์ไว้ให้ในชุมชนเนาะกับใน Twitter ว่าอาจจะทำแบบ Q&A หรืออาจจะแบบหาคำถามขำๆเล่นๆอะไรเงี้ยมาตอบใครก็ตามที่ถามนะครับก็ไม่รู้จะมีหรือเปล่าถ้าไม่มีก็นั่นแหละครับเดี๋ยวก็เล่าเรื่องไปเรื่อยๆเดี๋ยวจนกว่าจะจบ ก็สนุกดีก็แล้วว่าขอทุกเดี๋ยวมันขอขอบคุณทุกคนที่แวะมาดูในวันนี้ด้วยนะครับก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีตื่นสวัสดิ์นะครับบ๊ายบายแต่วันพรุ่งนี้เนาะจะมีก่อนจดตอนเช้าที่จะบอกให้ได้